Ӑмӑртма тухиччен хатӗрлен. Мускав, Питӗр тата Чулхула спортсменӗсем Чӑваш Енре ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Шывра ишекен 130 ҫамрӑк Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулӗнче хатӗрленет. Асӑннӑ вырӑнта бассейн, футбол вылямалли, йӗлтӗрпе ярӑнмалли лапам пуррипе илентернӗ вырӑна вӗсем хальччен те килсе курнӑ. Аякран килнӗ пӗчӗк спортсменсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӑмӑл атлетсен чемпионачӗпе пӗр килни тивлет. Ҫӗршыв тупӑшӑвне каймалли спорт ҫӑлтӑрӗсемпе тӗл пулни хӑйсен ӑсталӑхне туптама та ытларах хавхалану кӳмелле. Пӗчӗк республикӑра ҫакӑн пек ӑмӑртусем йышӑнма пултарни сывӑ пурнӑҫ йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Плавание циклический вид спорта. Ишесси вӑл йывӑр спорт тӗсӗ, ачасем хӑвӑрт ывӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӳсӗмлӗхне ҫирӗплетме хӑнӑхтарусене те ҫавӑнпах улӑштарсах тӑмалла. Йӗлтӗрпе чупмалла, вӑйӑсем ирттермелле. Ун валли кунта пурте пур.